Дабраславёна валадарства Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. У міры Госпаду памолімся. За мір, звышэнне, збаўленне душ нашых Госпаду памолімся. За мір ва ўсім свеце, трываласць святых Божых цэркваў, з'яднанне ўсіх Госпаду памолімся. За святы храм гэты, за тых, хто з вераю, пашанай і страхам Божым уваходзіць у яго, Госпаду памолімся. За набожных хрысціян Госпаду памолімся. За вялікага гаспадара нашага, найсвяцейшага ўсесветнага патрыярха Варфаламея, за супольнасць нашу, за шаноўных прэсвітараў у Хрысце дыяканства, за ўвесь клір і народ Госпаду памолімся. За горад гэты, за Літву і нашу Беларусь, за ўсе гарады і краіны, за тых, хто з вераю жывуць у іх, Госпаду памолімся. За спрыяльнае надвор'е, за багаты ўраджай зямных пладоў і за часы мірныя Госпаду памолімся. За тых, хто падарожнічае па моры, зямлі і паветры, хто хварэе, пакутуе, хто ў зняволенні, за збаўленне іх, Госпаду памолімся. Каб пазбавіцца нам ад усякага гора, пакут, нядолі і нястачы, Госпаду памолімся. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Усесвятую, беззаганную, найдабраславеннейшую Валадарку нашу, Багародзіцу Вечнадзеву Марыю, з усімі святымі памянуўшы самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Госпадзе Божа наш, Твая ўлада недасяжная, слава неспасціжная, міласць невымерная, чалавекалюбства невымоўнае. Ты, уладару, па міласэрнасці сваёй спаглянь на нас і на святы храм гэты, і ствары з намі і тымі, хто разам з намі моліцца, багатую сваю міласць і спагаду. Бо належыць Табе ўсякая слава, пашана і пакланенне, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Скажыце Госпаду, якія цудоўныя творы Твае, дзеля велічы магутнасці Тваёй дрыжаць перад Табою ворагі Твае. Малітвамі Багародзіцы Спаса, уратуй нас. Уся зямля пакланяецца Табе і пяе Табе, хай славіць у песнях імя Тваё Усявышні. Малітвамі Багародзіцы Спаса, уратуй нас. Прыйдзіце і гляньце на ўчынкі Божыя, Ён учыніў цуды сярод сыноў людскіх. Малітвамі Багародзіцы Спаса, уратуй нас. Я клікаў Яго вуснамі маімі, і ўзвялічыў Яго языком маім. Малітвамі Багародзіцы Спаса, уратуй нас. І Бог выслухаў мяне, Ён пачуў голас маёй малітвы. Малітвамі Багародзіцы Спаса, уратуй нас. Зноў і зноў у міры Госпаду памолімся. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Усесвятую, беззаганную, найдабраславеннейшую Валадарку нашу, Багародзіцу Вечнадзеву Марыю, з усімі святымі памянуўшы самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Госпадзе Божа наш, збаў народ свой, дабраславі ўдзел свой, паўнату царквы сваёй захавай, асвяці тых, хто любіць красу дома Твайго, праслаў жа іх боскую сваю сілу, і не пакінь нас, якія спадзяёмся на Цябе. Бо Твая ўлада, Тваё ёсць валадарства і сіла і слава, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Божа, будзь ласкавы да нас і благаславі нас, прасвятлі нам сяннем твару Твайго і памілуй нас. Сыне Божы, што васкрэс з мёртвых, уратуй нас, якія вяруем Табе. Алілуя. Каб мы маглі пазнаць на зямлі шлях Твой, сярод людзей усіх збаўленне. смяротных. Дзеля нашага збаўлення захацеў прыняць цела святло і павярнуўся Ісусу Дзевы Марыі, і не зазнаўшы змены, стаўся чалавекам. Ты быў укрыжаваны, Хрысце Божа, смерцю знішчыўшы смерць, будучы адным Святой Тройцы, роўным славаю Айцу і Святому Духу, збаў нас. Зноў і зноў Госпаду памолімся. Госпадзе, памілуй. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, памілуй. Усе святую, беззаганную, найдабраславеннейшую Валадарку нашу, Багародзіцу Вечнадзеву Марыю, з усімі святымі памянуўшы самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Ты даў нам гэтыя супольныя і згодныя малітвы і паабяцаў выканаць, калі двое ці трое моляцца ў згодзе дзеля імя Твайго. Ты цяпер выканай просьбы слуг Тваіх, якія на карысць ім. У гэтым кіруючы нас да спазнання Тваёй ісціны, а ў будучым даючы жыццё вечнае. Бо Ты добры, чалавекалюбны Бог, і Табе славу ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, векі вякоў. Прыйдзіце, будзем радасна славіць Госпада, будзем пець Богу, Збавіцелю нашаму. Сыне Божы, што ўваскрос з мёртвых, уратуй нас, які Табе. Алілуя. Станем з удзячнасцю перад абліччам Яго, Яму песню славім Яго. Сыне Божы, што ўваскрос з мёртвых, уратуй нас, які Алілуя. Гасподзь Бог вялікі, Уладар магутны над усёй зямлёй. Сыне Божы, што ўваскрос з мёртвых, уратуй нас, які Алілуя. О Госпадзе Божа наш, які заснаваў на нябёсах чыны і воінствы анёлаў і арханёлаў для служэння Тваёй славе. Зрабі, каб з гэтым уваходам нашым уваход святых анёлаў адбыўся, каб яны разам з намі служылі і славілі Тваю добрасць. Бо належыць Табе ўсякая слава, пашана і пакланенне Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Мудрасць, станьце прама. Прыйдзіце, паклонімся і прыпадзем да Хрыста. Сыне Божы, што ўваскрос з мёртвых, уратуй нас, які явяем Табе. Алілуя. Ось іудеї запечатали могильный камень, и жолнеры стерегли вся чистое тело Твое. Ты воскрес на третий день, Христе Спасе, дарующий свету жильцов, Дзеля этого силы небесные воскликнули Тебе жильца наша. Слава воскресению Твоему, Христе, слава благодарству Твоему, слава провиду Твоему, Отине человеколюбча. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Я беззаганная невеста, нетленна до жениха Христа праведное тело его деяния, со светлою свечкою добрых стравой шла хором его небесный, и там со святыми блаженством вечным тешишься, кому моли того, якого возлюбила ты, якому дьявольство свое зарушила ты, камнем спас души наши. Цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Могутная Владыка Богородица, мы верные слуги Твои, выбавленные Тобою от бедов, песни вдячности и перемоги Тебе приносим. Ты ж маючи силу непереможную, ад усіх напастяў выратуй нас, каб нам воскликнуть Тебе. Радуйся, Дева Мати. Божа святы, ты між святых спачываеш, Цябе трысвятым голасам серафімы апяваюць і херувімы ўсхваляюць. Табе ўсе нябесныя сілы пакланяюцца. Ты прывёў усё з нябыту ў быццё, ты стварыў. На вобраз свой і падабенства сваё, і ўсімі сваімі дарамі яго здобіў. Тым, хто просіць, ты даеш мудрасць і розум, і не зважаеш на грахі, але пакаянне прызначыў на збаўленне. Ты нас, упакораных тваіх слуг, зрабіў годнымі ў гадзіну гэтую стаяць перад славою святога твайго ахвярніка і належнае пакланенне ў схваленні прыносіць. Сам, Уладару, прымі ад нас, грэшных вуснаў, трысвяты спеў. І наведай нас у добрасці тваёй, выбач нам усякую правіну, свядомую ці несвядомую, асвяці нашы душы і целы і дай нам у пабожнасці служыць табе ва ўсе дні жыцця нашага. Святой Багародзіцы, усіх святых, якія спрадвеку табе дагадзілі. Бо святы ты, Боже наш, табе славу ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Ага, усё, супер. Дзякуй вялікі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй, памілуй нас. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Святы несмяротны, памілуй, памілуй нас. Святы Божа, святы Да благаславіць Бог нас заўжды, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь. Будзем уважлівымі. Мір усім. Духу Твайму. Прамудрасць. Пракімен глас першы. Няхай будзе, Госпадзе, міласць Твая на нас, бо мы ўсклалі надзею на Цябе. Няхай сыдзе, Госпадзе, ласка Твая на нас, бо мы спадзяёмся на Цябе. Радуйцеся, праведныя, ў Госпадзе, праведным належыць усхваляць Яго. Няхай сыдзе, Госпадзе, ласка Твая на нас, бо мы спадзяёмся на Цябе. Няхай сыдзе, Госпадзе, ласка Твая на нас, Бо мы спадзяёмся на Цябе. Мудрасць. Чытанне паслання святога апостала Паўла да рымлян. Будзем уважлівымі. Брація, вызваліўшыся ад граху, вы сталі рабамі праведнасці. Я кажу, разважаючы як чалавек, занечыўшы плоці вашай, як вы аддавалі члены вашы ў нечыстаце і беззаконню дзеля беззаконня, так цяпер аддайце члены вашы ў рабы праведнасці дзеля асвячэння. Бо калі вы былі рабамі граху, тады былі свабоднымі ад праведнасці. Які ж плод вы мелі тады? То, што цяпер сорамна вам, бо канец яго смерць. Цяпер жа, вызваліўшыся ад граху і стаўшы рабамі Богу, вы маеце плод ваш асвячэнне, а канец жыццё вечнае, бо плата за грэх, а дар Божы жыццё вечнае ў Хрысце Ісусе Госпадзе нашым. Мір табе. І духаві Твайму. Алілуя, алілуя, алілуя. Бог здзяйсняе помсту за мяне, упакорвае мне народы. Ён велічна выратоўвае цара і дае міласць памазанніку свайму Давіду і нашчадкам яго давеку. Запалі ў сэрцах нашых, чалавекалюбны Уладару, незгасальнае святло Твайго богапазнання і вочы розуму нашага адкрый да разумення Твайго евангельскага дабравесця. Укладзі ў нас таксама страх да Тваіх запаведзяў, каб мы ўсе пажады плоці растаптаўшы, духоўнае жыццё праводзілі, таксама імкнуліся да ўсяго і рабілі ўсё, што Табе даспадобы. Бо Ты святыня душаў і целаў нашых, Хрысце Божы, Табе славу ўзносім. З беспачатным Тваім Айцом, всесвятым і добрым жыватворчым Тваім Духам, цяпер заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Мудрасць, станьце прама, выслухаем Святое Евангелие, мір усім. Паводле Матфея святога Евангелля чытанне. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. У той час увайшоў Ісус у Капернаум, падышоўшы да яго, сотнік прасіў яго, кажучы: «Госпадзе, слуга мой цяжка ляжыць дома спаралізаваны і моцна пакутуе». І Ісус сказаў яму: «Я прыйду і ацалю яго». А сотнік сказаў яму: «Госпадзе, я не варты, каб ты ўвайшоў пад мой дах, але скажы толькі слова, і выздаравее слуга мой. Бо і я чалавек падуладны, маючы ў сябе падначаленых мне воінаў, кажу аднаму: «Ідзі», і ён ідзе, і другому кажу: «Прыйдзі», і ён прыходзіць, і рабу майму кажу: «Зрабі гэта», і ён робіць». Пачуўшы гэта, Ісус здзівіўся і сказаў тым, хто ішлі за ім: «Праўду кажу вам, і ў Ізраілі не бачыў я такой веры. Кажу ж вам, што многія з усходу і з захаду прыйдуць і ўзлягуць з Аўраамам, Ісаакам і Якавам у валадарстве нябесным, а сыны царства будуць выкінуты ў цемру знешнюю, там будзе плач і скрыгат зубоў». І сказаў Ісус сотніку: «Ідзі, і як ты вераваў, няхай будзе табе». І выздаравеў слуга ягоны ў тую ж гадзіну. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. У імя Айца і Сына і Святога Духа. Сённяшні евангельскі тэкст для мяне гэта тэкст пра талерантнасць, якую святары і ўвогуле павінны яўляць людзям, якія вакол нас. Таму што калі да мяне зараз у царкву прыйдзе чалавек і скажа: «Бацюшка, скажы слово, у меня там дома, там мне там хтосьці хварэе, скажы слово, і ён адразу вось будзе здаровым». Я скажу: «Ты что, ну, нормальный, что ли?» Ну да. І не таму, што штосьці нестандартнае, таму што я, па-першае, я сам не веру у тое, што такая ўлада і моц. Ну, я разумею, што, на жаль, у мяне няма такой улады і моцы. А па-другое, ну, таму што, да, здарылася штосьці нестандартнае, таму што у нас так не прынята. У нас прынята, калі ты верыш у Бога, ну, ўсё ж такі сваю веру як вось праяўляць іншым чынам, хадзіць у царкву, маліцца, ўсё такое. Вось, і тут, ну, прыклад той самы. То бок Хрыстос сустракае чалавека, які верыць не так, як вераць людзі вакол Хрыста. Вось, і гэтага чалавека Хрыстос усё ж такі ставіць у прыклад вось усім астатнім людзям. Я пра што? Я пра тое, што вера бывае знешняя, вось тое, што знешняе, тое, што ўнутры. І вось, ну, вы ведаеце гэту фішку, жарт наш беларускі, што праваслаўны значыць рускі, каталік значыць паляк. Вось, а беларусы, яны атэісты, да, таму што столькі ўжо войнаў было вось на нашай тэрыторыі, што яны ўжо ні ў кога і ні ва што не вераць. Я пра што? Я пра тое, што, ну, я сапраўды сустракаў людзей, якія ходзяць у царкву толькі таму, што яны вось адчуваюць вось некую вось такую некае цягненне да ўсходу. Я сустракаў людзей, якія ходзяць у касцёл толькі таму, што яны адчуваюць некае цягненне да захаду. І тым на самой справе плеваць хацелася на Бога, на Евангелие, на ўсё, што вось тут у нас ёсць. Проста яны так робяць, таму што вось ім так трэба рабіць. І з іншага боку я сустракаў людзей, якія фармальна не выконваючы вось нашых усіх вось традыцый, скажем так, да, і нават не ходзячы ў царкву, але вось у сабе знутры маюць такі дыялог з Богам, які, ну, нельга назваць інакш, як сапраўдна вера. Вось я пра тое, што і гэта гісторыя евангельская нам не зноў нагадвае, што трэба быць вельмі асцярожным, каб не пакрыўдзіць таго, хто верыць на справе, і каб не заблытацца ў таго, хто вось верыць толькі чынам. І любіць на ўсялякі выпадак усіх людзей. Вось вы рабіце таксама. Вось пра гэта сённяшні Евангелле. Амінь. Скажам усе ад усей душы, ад усяго розума нашага, скажам: Госпадзе, усеўладны Божа, Айцоў нашых, молімся Табе, выслухай нас і памілуй. Памілуй нас, Божа, па вялікай міласці Тваёй, молімся Табе, выслухай нас і памілуй. Таксама молімся за набожных хрысціян. Таксама молімся за вялікага гаспадара нашага, найсвяцейшага усесветнага патрыярха Варфаламея, за супольнасць нашу, за прасвітараў, дыяканаў, манахаў і за ўсіх у Хрысце братоў і сясцёр нашых. Таксама молімся Табе, Госпаду Богу нашаму, пачуй голас малення нашага і малітву, і памілуй людзей Тваіх, Фёдора, Надзею, Тацяну, Сергея, Александра, Ірыну, Елену, Тамаша, Яніну, Алёну, Марыну, Яўгена, Любоў, Надзею, Вольгу, Вадзіма, Віктара, Ганну, Дзяніса, Рамана, Наталлю, Ялену, Аляксандра, Анну, Яраславу, Аляксандру, Іоанну, Людмілу, Таццяну, Тамару, Анатолія, Любоў, Марыю, Эму, Людмілу, Анатолія, Аляксандра, Якава. Ласкаю і шчодрасцямі Тваімі задаволь усе просьбы іх і прабач ім усе правіны вольныя і міжвольныя. Няхай добра будуць прынятыя малітвы і міласціны іх перад пасадай валадарства Твайго, і барані іх ад ворагаў бачных і нябачных, ад усялякай напасці, бяды і гора. І падай ім, Госпадзе, здароўе і даўгалецце, і скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Таксама молімся за ўсіх несправядліва зняволеных братоў і сясцёр нашых і за іх вызваленне, скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Яшчэ молімся за ўсіх, хто вымушана пакінуў свае дамы і радзіму, і аб дараванні ўсяго патрэбнага для жыцця, аб хутчэйшым вяртанні дадому, скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Таксама молімся за Украіну, яе народ, за ўсіх, хто праз вайну страціў родных, здароўе, дамы і свой штодзённы хлеб, каб Гасподзь сам абараніў іх, суцешыў, ацаліў і забяспечыў усім неабходным для жыцця, скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. За дараванне перамогі народу Украіны, за сканчэнне вайны, за дараванне свабоды беларускаму народу і за пакаянне ўсіх, хто чыніць гвалт, прыгнёт і беззаконне, скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Таксама молімся за ахвярадаўцаў і дабрачынцаў у святым і пачэсным храме гэтым, за тых, хто спявае, за працаўнікоў і за ўсіх прысутных тут людзей, хто чакае Цябе вялікай і багатай міласці. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Госпадзе Божа наш, прымі шчырыя малітвы слуг Тваіх і змілуйся над намі паводле велічы Тваёй міласэрнасці. Пашлі даброты Твае на нас і на ўсіх людзей Тваіх, якія чакаюць ад багацця Твайго змілавання. Каб мы пад уладаю Тваёю заўжды ахаваныя Табе славу ўзносілі, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды на вякі вякоў. Ніхто са святым телесным пожатыми свободными вартом обращаться, прислужити володарю славу, служити велично страшно, народи, смех, небесной силы, любовь, свою любовь, не ставши жизнь, свою, ставши великим простором. Усі святині, служення принесе всю сферу на тиждень, Господи Боже наш, будеш усім на небі на землі. Ось людським просторі Господа, сірем царя Ізраїльська, здесь рости, споживаєш ті йому единих доброго, завжди готового злого, землі, хрест, винуватого служителя, и честь мою душу и сердце злого сумления, вмести меня силу славы Твоего Духа, покрытия, на ласку старца, стать перед сыном Твоим хвалитем и принести оферу Твою святой все чистое дело почестный пол. Я прихожу, схилюешь голову и молюсь Тебе. Не дай мне больше, что вы от меня, не отлучишь меня от детей, реализуй меня, грешно, не он служит угодным, тебе дары, то есть, хто приносит оферу, хто Христе Боже наш, славу относи нас, Отцом, Сыном, Духом, теперь заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Дзякуй. Мы херувіма в образ ранейшых выяўляючы жа чатырохста трохстапесні табаючы кладзем жа зараз які жыццёвым клопаткам цару усі прыняць яго не бачыць суправаджання ангельская варта. Алілуя, алілуя, алілуя. Мы херувіма в образ найменшых выяўляючы жа 400 трохстапесні табаючы кладзем жа зараз які жыццёвым клопаткам цару усі яго не бачыць суправаджання ангельская варта. Алілуя, алілуя, алілуя. Мы херувіма в образ таямнічы выяўляючы жывоточы 300 песні спяваючы, а тадзем жа зараз всякі жыццёвы клопат, каб нам цара ўсіх прыняць, якога не бачна суправаджае анёльская варта. Алілуя, алілуя, алілуя. Прабач. Прабачце мяне, айцы, браты і сёстры, і памаліцеся за мяне грэшнага. Амінь. Вялікага Гаспадара нашага, найсвяцейшага патрыярха Варфаламея, няхай Гасподзь Бог уладарцы сваім заўжды, заўсёды на векі вякоў. Амінь. Усіх мітрапалітаў, архіепіскапаў, епіскапаў, увесь святарскі манарскі чын, няхай успомніць Гасподзь Бог уладарцы заўжды, цяпер і заўсёды на векі вякоў. Амінь. Вас і ўсіх хрысціян, няхай успомніць Гасподзь Бог у валадарстве сваім заўжды, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Добропроснулися здоров'я, беззаганне тіло Твоє, сповівши його чистим нас до певності нової могили споклав. Могиле тело упекаешь душой к Богу, за разбойником на посаде разом с Отцом Духом Ты, Христос, наполняешь невыказный. Жить отдай, и прокажешься, правда, за всякий хором царских для нас Христе, Твоя конец нашего воскресения. Добропристойный Иосиф, здоровый беззаганное тело Твое, с ним сповивши его чистым нас до певності новой могиле поклав. Зрабі, Господи, добрую ласку Сиону, поводле волі Твоей, и муры Иерусалим нехай будут стамила Твоя, буде ахвяра правду, приношение спаления, тогда покладут на ахвярник Твой тельцов. Аминь. Дякую. Дополни молитву нашу Господу. За ускладзеныя пачэсныя дары Господу помолимся. За святы храм гэты і за тых, хто з верою, пашанай і страхам Божым уваходзіць у яго, Господу помолимся. Каб пазбавіцца нам ад усякага гора, гневу і нястачы, Господу помолимся. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Каб увесь дзень быў дасканалым, святым, мірным і бязгрэшным, у Господа просім. Анёла миру, верного наставника, оховника души телов наших, у Господа просим. Пробачение, отпущение грехов и провин наших у Господа просим. Доброго и корыстного душам нашим и миру для свету у Господа просим. Остатний час життя нашого у мирі покаянні провести у Господа просим. Християнского скончения життя нашого безбольного, непосоромленного, мирного и доброго отказу на страшном суде Христовым просим. Усе святую, беззаганную, найдоброславеннейшую славную Володарку нашу, Богородицу Вечнодеву Марию, з усімі святымі помянувши самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Христу Богу аддамо. Господи Боже, усеўладны, адзін і святы, які прымаеш ахвяру хвалы ад тых, хто ад усяго сэрца клічуць Цябе. Прымі малітвы ад нас, грэшных, узнясі іх да святога Твайго ахвярніка, дазволь нам прыносіць Табе дары і ахвяры духоўныя за нашы грахі і памылкі людзей. І палічы нас вартымі знайсці ласку ў Цябе, каб гэтая наша ахвяра была прыемнай Табе, і каб добры дух ласкі Тваёй спачыў на нас і на дарах гэтых, якія прыносяцца, і на ўсіх людзях Тваіх. Шчодрасць імя адзінароднага Сына Твайго, з якім дабраславёны Ты, з прасвятым і добрым жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды на вякі вякоў. Мір усім. Узлюбім адзін аднаго, каб у аднадумнасці вызнаваць. Христос посярод нас. Христос посярод нас. Христос посярод нас. Да. Посярод нас. Один траверту. Христос посярод нас. Так. Христос посярод нас. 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 Один траверту, да. Христос посярод нас. Христос посярод нас. Христос посярод нас. Христос посярод нас. Так. Христос посеред нас. Ёсць і будзе. Христос посеред нас, Христос посеред нас, Христос посеред нас. Дзверы, дзверы да мудрасці, будзем уважлівымі. Веру Айца Усеводара, Творца неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Госпада Ісуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага ад Айца народжанага перад усімі вякамі, святло ад святла, Бога ісціннага ад Бога ісціннага, народжанага, не створанага, адзінасутнага з Айцом, праз якога ўсё сталася, які дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення сышоў з нябёс і ўцялесніўся ад Духа Святога і Дзевы Марыі, стаў чалавекам, быў распяты за нас пры Понтыі Пілаце, і пакутаваў, і быў пахаваны, і ўваскрэс у трэці дзень згодна з Пісаннем, і ўзышоў на нябёсы і сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў славе судзіць жывым і мёртвым, і яго валадарству не будзе канца. І ў Духа Святога Госпада Жыватворчага, які ад Айца сыходзіць, якому разам з Айцом і Сынам пакланяемся і якога славім, які гаварыў праз прарокі. Адзіную спаўсюдную пасудную і апостальскую Царкву, вызнаю адно хрышчэнне дзеля адпушчэння грахоў, чакаю ўваскрасення мёртвых і жыцця будучага веку. Амін. Станьма добра, станьма са страхам, будзем уважлівымі, каб святое прынашэнне ў міры прынесці. Ласка Госпада нашага Ісуса Хрыста, любоў Бога Айца і супольнасць Святога Духа будзе з усімі вамі. Узвысім сэрцы. Падзякуем Госпаду. І справядліва ёсць пакланяцца Айцу і Сыну і Святому Духу. Адзінасутнай Годна і справядліва Табе пяваць, Цябе дабраслаўляць, Цябе хваліць, Табе дзякаваць, Табе пакланяцца на ўсякім месцы валадарства Твайго. Бо Ты Бог невымоўны, неспазнавальны, нябачны, неспасціжны, вечны і заўжды той самы. Ты адзінародны Твой Сын і Дух Твой Святы. Ты прывёў нас з нябыту ў быццё, і ўпаўшых Ты зноў узняў, і неадступна здзяйсняў усё, пакуль нас на неба не ўзвёў, каб падараваць будучае Тваё валадарства. За ўсё гэта дзякуем Табе, адзінароднаму Твайму Сыну і Духу Твайму Святому, за ўсе вядомыя і невядомыя, яўныя і няяўныя дабрадзействы, якія для нас здзейсніліся. Дзякуем Табе за супольнае служэнне гэтае, якое Ты ад рук нашых прыняць палічыў годным. Хаця атачаюць Цябе мноства арханёлаў, безліч анёлаў, херувімы, серафімы, шасцікрылыя, шматвокія, лунаючы, крыляючы. Пераможную песню, спяваючы, усклікаючы, выгукваючы ды прамаўляючы. З гэтымі дабрашчаснымі сіламі і мы, Валадару Чалавекалюбча, усклікаем і прамаўляем. Святы, усесвяты Ты, адзінародны Твой Сын і Дух Твой Святы. Святы і ўсесвяты Ты, слава Твая дзівосная. Ты свет твой так узлюбіў, што Сына Свайго Адзінароднага аддаў, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. І Ён прыйшоў і ўсё прамысленне пра нас здзейсніў, і ў ноч, калі быў выдадзены, ці дакладней, калі сам сябе аддаў за жыццё свету, Ён узяў хлеб у святыя свае беззаганныя, бездакорныя рукі, узнёс падзяку, дабраславіў, разламаў і даў святым сваім вучням і апосталам, кажучы: «Прыміце, ешце, гэта Цела Маё, якое за вас разломваецца дзеля адпушчэння грахоў». Таксама і чашу пасля вячэры, кажучы: «Піце з яе ўсе, гэта Кроў Мая новага запавету, якая за вас і за многіх праліваецца дзеля адпушчэння грахоў». Таму, памятаючы гэту збаўчую запаведзь і ўсё дзеля нас здзейсненае, крыж, магілу, уваскрасенне на трэці дзень, ушэсце на нябёсы, праваруч сядзенне, другое слаўнае зноў прышэсце. Тваё ад Тваіх, Табе прыносім за ўсё і дзеля ўсіх. Яшчэ прыносім Табе гэта духоўнае бяскроўнае служэнне, просім Цябе і молім і умольваем, пашлі Духа Твайго Святога на нас і на прынесеныя дары гэтыя. І зрабі гэты хлеб каштоўным целам Хрыста Твайго. Амінь. А той, што ў гэтым келіху, каштоўнай крывёю Хрыста Твайго. Амінь. Перамяніўшы Духам Тваім Святым. Амінь. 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 Пакланяемся святым і пачэсным телу крыві Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Амінь. Каб яны былі для тых, хто прычашчаецца, на цвярозасць душы, дзеля выбачэння грахоў, дзеля супольнасці са святым Тваім Духам, дзеля паўнаты валадарства нябеснага, дзеля адвагі болей на суд і на асуджэнне. Прыносім Табе духоўнае гэта служэнне за спачылых у веры праецаў, айцоў, патрыярхаў, прарокаў, апосталаў, прапаведнікаў, евангелістаў, мучанікаў, вызнаўцаў, аскетаў і за ўсякі дух праведны, які ў веры спачыў. Асабліва за ўсесвятую, беззаганную, найдабраславеннейшую слаўную валадарку нашу Багародзіцу і вечна Дзеву Марыю. Достойна ёсць сапраўды называць шчасліваю, Дзякую. вечна благаслаўлёную і беззаганную Маці Бога нашага, больш годную пашаны за Херувіма, і без параўнання больш слаўную за Серафімаў, што захаваўшы дзявоцтва нарадзіла Бога Слова, і сваю Багародзіцу сябе велічае. Яшчэ прыносім Табе духоўнае гэта наша служэнне увесь свет, за святую паўсюдную царкву, за тых, хто праводзіць жыццё ў цноце і сціпласці. Дай нам, Госпадзе, мірна гаспадарыць, каб і мы жылі ў супакоі лагодна і ціха, з усёй набожнасцю і годнасцю. Сярод першых памяні, Госпадзе, вялікага гаспадара нашага, найсвяцейшага ўсесветнага патрыярха Варфаламея, захавай яго для святых Тваіх цэрквах, у міры, цэласці, добрай славе, здароўі і даўгалецці, каб ён правільна навучаў слову Тваёй істины. Успомні, Госпадзе, горад гэты, у якім мы жывём, Літву і нашу Беларусь, і ўсе гарады і краіны, і тых, хто з вераю жывуць у іх. Успомні, Госпадзе, тых, хто падарожнічае па моры, зямлі і паветры, хто хварэе, пакутуе, хто ў зняволенні і іх збаўленне. Успомні, Госпадзе, ахвярадаўцаў і дабрачынцаў у святых Тваіх цэрквах, і тых, хто памятае пра ўбогіх, і на ўсіх нас пашлі Твае міласці. І дай нам адзінымі вуснамі, адзіным сэрцам славіць і апяваць усе пачэснае цудоўнае імя Тваё, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды на векі вякоў. І няхай будуць міласці вялікага Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста з усімі вамі. Усіх святых памянуўшы, зноў і зноў у міры Господу памолімся. За прынесеныя свячоныя пачэсныя дары Господу памолімся. Каб чалавекалюбны Бог наш, прыняўшы іх на святы на нябе духоўны свой ахвярнік, як водар духмянасці духоўнай, паслаў нам боскую ласку і дары Святога Духа, памолімся. Адзінства веры і супольнасці са Святым Духам папрасіўшы, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Табе мы давяраем усё наша жыццё і надзею, валадару чалавекалюбны, і просім, і молім, і умольваем. Палічы нас вартымі прычасціцца наднябесных Тваіх страшных таемстваў, гэтай святой духоўнай трапезы з чыстым сумленнем, дзеля адпушчэння грахоў, дзеля выбачэння правінаў, дзеля супольнасці з Духам Святым, для ўспадкавання валадарства нябеснага, дзеля адвагі перад Табою, ні на суд ці на асуджэнне. І палічы нас вартымі, Валадару, з адвагаю без асуджэння асмеліцца заклікаць Цябе, нябеснага Бога Айца, і прамаўляць. Мне патрэбен кіпяток. Кіпяток мне трэба зрабіць. Сюды. Сапілку. Не, кіпяток. А, Проста вось. Добра. Бо Тваё ёсць валадарства і сіла і слава, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Мір усім. Галовы нашы перад Госпадам схілім. Дзякуем Табе, нябачны Валадару, што сваёй невымернай сілай усё стварыў і багацце міласці сваёй прывёў усё з нябыту ў быццё. Зірні, Госпадзе, з нябёсаў на тых, хто схілілі галовы свае перад Табою, бо яны схілілі іх не перад плоццю і крывёю, але перад Табою, велічным Богам. Дык вось, Валадару, прынесены тут дары ўсім пароўну раздай, кожнаму паводле патрэбы. Будзь з падарожнікамі па моры, ветры, аздараві хворых, лекару душ і целаў. Ласкаю і шчодрасцямі чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, з якім благаслаўлёны Ты, з усесвятым і добрым і жыватворчым Духам, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Зірні, Госпадзе Ісусе Хрысце Божа наш, з вышыні святога жытла свайго і з пасады славы валадарства Твайго, і прыйдзі асвяціць нас. Ты, які сядзіш з Айцом на вышынях і з намі нябачна тут прысутнічаеш, і зрабі нас вартымі, каб Ты сваёй уладнаю рукою даў нам святую сваё ўсячыстае цела і пачэсную кроў, а праз нас усім людзям. Божа, ачысці грэшнага і змілуйся нада мною. Амінь. Увага, святое святым! І раздаецца ягня Божая, дзеліцца, але не раздзяляецца, заўжды есца, ніколі не з'ядаецца, а тых, хто прычашчаецца, асвячае. Дзякуй вялікі. Ісус Хрыстос перамагае. Духа Святога. Амінь. Духа Святога. Веру, Госпадзе, вызнаю, што Ты сапраўды Хрыстос, Сын Бога жывога, што Ты прыйшоў у свет грэшны збавіць, з якіх першы я. Я верую, што гэта ўсячыстае цела Тваё і гэта пачэсная кроў Твая, таму малюся Табе, памілуй мяне, прабач мне правіны мае, вольныя, міжвольныя, у словах, у справах, свядомыя, несвядомыя, і зрабі мяне вартым без асуджэння прычасціцца ўсячыста Тваіх таемстваў дзеля адпушчэння грахоў і дзеля жыцця вечнага. Амінь. У вячэры Тваёй таемнай, Сыне Божы, сёння ўдзельнічаць мне дазволь, бо ворагам Тваім я не выдам тайны і не дам Табе пацалунка, як Іуда, але як разбойнік вызнаю Цябе. Успомні мяне, Госпадзе, валадарстве Тваім. Няхай не на суд і не на асуджэнне будзе мне прычасце святых Тваіх таемстваў, Госпадзе, а на ацаленне душы і цела. Амінь. Падыходжу да Хрыста, несмертнага Цара і Бога нашага. Святое пачэснае цела Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста падаецца мне як цару святару, спамні грахоў маіх у жыццё вечнае. Амінь. Бога нашага, святое пачэснае цела Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. У мяне зараз задача падрыхтаваць запасныя дары, таму што Ну, на всякий выпадак, калі хтосьці захварэе ці штось такое. Вось таму прычасце пачнецца не адразу, а з 4 хвіліны. Вось вам трэба 4 хвіліны памаўчаць, памаліцца. Рэдкі выпадак, але патрэбна. Так. Со страхам Божиим и верою и любовью приступите. Благословенный добрый Боже Господне, Господь Бог явился нам. Падыходзьце. Любомир. Праходзьце. Так. Марына, божественный, божественный. Праходзьце. Андрэй, прышэдшы пачэсна Цела Крыві Госпада і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Амінь. Так, што сцэну набірацца. Угу. Усё, праходзь. Пачэсна Цела Крыві Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Амінь. Кушайце. Кушайце. Угу. Усё, праходзьце. Дзяніс, прышэдшы пачэсна Цела Крыві Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Амінь. Кушайце. Усё, праходзьце. Так, падыходзьце. Бога і Збаўцы нашага Хрыста. Амінь. Кушайце. Усё, праходзьце. Прашу, пачэсна Цела Крыві. Канешне, зараз усё хапіла. Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Амінь. Валера, прышэдшы пачэсна Цела Крыві Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Амінь. Антоний. Антон, прышэдшы пачэсна Цела Крыві Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Амінь. Ладно. То ўсё завярнуць, туды на подоконник. Угу. Завярнуць, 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 завярнуць і на подоконник. Алілуя, алілуя, алілуя. Царкву можна зрабіць яшчэ? Не, пакуль не. Я потым сам. А. Дзякую. Збаў, Божа, людзей Тваіх і дабраславі спадчыну Тваю. Нябеснага. Дабраславёны Бог наш, заўжды, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Станьце роўна, прыняўшы боскія святыя ўсячынныя несмяротныя нябесныя патворчыя страшныя таемствы, належна падзякуем Госпаду. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Папрасіўшы, каб дзень быў дасканалым, святым, мірным і бязгрэшным, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Дзякуем Табе, чалавекалюбны Валадару, дабрадзею душы целаў нашых, што Ты сёння зрабіў нас вартымі быць удзельнікамі Тваіх нябесных і несмяротных таемстваў. Выпрастай наш шлях, умацуй нас усіх у страху Тваім, захавай наша жыццё, кіруй нашымі крокамі па малітвах і заступніцтве Всеслаўнай Багародзіцы, Вечнадзевы Марыі і ўсіх святых. Бо Ты асвячэнне наша, Табе славу ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Слава Табе! З мірам выйдзем. Госпаду памолімся. Ты дабраслаўляеш тых, хто дабраслаўляе Цябе, Госпадзе, і асвячаеш тых, хто спадзяецца на Цябе. Збаў народ свой, дабраславі ўдзел свой, паўноту сваю захавай, асвяты тых, хто любіць красу дома Твайго, праслаў і за гэта Божу Тваю сілу і не спакінь нас, якія спадзяемся на Цябе. Мір свету Твайму дай, церквам Тваім, святарам, усім людзям Тваім, бо ўсякі добры і дасканалы дар дае Звыш і сыходзіць ад Цябе, Айца свяцілаў, і Табе славу, падзяку і пакланенне ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Сусветаў, вялікі сонца і сэрц малых, найбеларусяй, ціхай, красы праменні свае хвалы, дай спору працы, штодзённай шэрай, на густу хлеба, на родны край, павагу сілу і веліч веры у нашу праўду, у прышласць дай. Дай урадлівасць жыццёвым нівам, учынкам нашым пашыў малод, зрабі свабоднай, зрабі шчаслівай краіну нашу і наш народ. Да благаславенне Госпада на вас, Яго ласкаю, чалавекалюбствам, заўжды, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Слава Табе, Хрысце Божа, надзея наша, слава Табе. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Благаславі. Уваскрослы з мёртвых Хрыстос, істинны Бог наш, заступніцтвам Всячыстай Сваёй Маці, святых слаўных хвальных апосталаў, святога айца нашага Яна Златавустага, архіепіскапа Канстанцінопальскага, святога Лявонція Віленскага, святых праведных Бога айцоў Якіма і Ганны, усіх святых, няхай памілуе нас, бо Ён добры і чалавекалюбны. Амін. Сёння у нас ёсць тры падзеі, пра якія варта успомніць. Першая падзея сёння рэлігійная. Сёння памяць святой праведнай Уліяне Альшанскай. І пакуль я тут буду прыбіраць усё пасля службы, пакуль я тут буду вось на парадак, прапаную Валерыі з Марынай вось што цікавае распавесці пра яе. Вось усім парафіянам. Што? Ну, ніхто не рыхтаваўся, але жыццё вось такое, да. Да. Па-другое, сёння дзень каранацыі Міндаўга. Гэта вось важнае, ну, у Літве зразумела, чаму свята. У Беларусі таксама важнае свята, але пакуль што вось мы можам адзначаць яго тут. А па-трэцяе, вось пазаўчора, да, быў дзень народзінаў нашага самага пракачанага святара нашага прыходу. Настолькі ўжо пракачанага, што он нават пенсіі не служыць, вось Александр. І да. І пачакайце. Я кое-что забыл. Я ж заўсёды малайчына. Можна, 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 можна? Да. Я... У якога нашага Олега? Нашого Олега співає. Ух ты ж, блин. А яшчэ даведаўся, што сёння народзінаў у нашага Олега, які спявае. Вось меня тут падказалі, да. Вось, але Олег нічога нам пра гэта не сказаў, таму Олег сёння застанецца без падарунка. Мы прыдумаем Олегу падарунак потым. Мы вырашылі падарыць вось такую ікону, каб ён памятаваў, што быць крутым святаром, гэта, ну, вось, гэта вось так, як тут. Да. Да, Олегу падарунак будзе праз я ўжо прыдумаў, што. Таму што гэта такая нечаканая навіна для мяне. Наш Владыка, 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 наш Владыка. Ну, яшчэ два слова. Па-чацвёртае, мы пачынілі нашу трансляцыю, яна зноў працуе. Таму тыя, хто не хоча пападаць у кадр, калі ласка, з гэтага боку ніколі не стойце. Да. Яшчэ да нас прыехаў Антоній, я забыўся, дзе ён жыве, але ён жыве яшчэ больш на захадзе, чым мы, і можа нам распавесці пра як там жыць. Вось, да, калі ласка, таксама яго можна пытаць. Да. Што рабіць, да. Ну, вось такая вось гісторыя. Усё, праходзьце, калі ласка, мне трэба ўсё скончыць тут і падрыхтаваць, і я затрымаюся 15. Крыж, да. Это тое, пра што я забыў. Хрыстос васкрос. А мы вось так робім, да. Хрыстос васкрос. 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 Хрыстос воскрес. Да, усё. Хто не паспеў, тот спазніўся. Хрыстос васкрос. Хрыстос васкрос. Хрыстос воскрес. Ну і супер. Не, кава яшчэ павінна быць. Хрыстос васкрос. І мы яе не змаглі. Хрыстос васкрос. Хрыстос васкрос. Хрыстос воскрес. Так, Хрыстос васкрос. Хрыстос васкрос. Хрыстос воскрес. Хрыстос воскрес. Ладно. Я не навязываюсь, я никуда не лезу. Ага. Я думаю, не. Дзякуй вялікі. Я нават не ведаю. Не трэба. Я сам зраблю, гэта ж вельмі хутка. Што тут прынесці самому. Ну, калі у вас ёсць жаданне, можаце не прынесці. Вось гэта выліць і прынесці новае. Дзякуй. Так, трансляцыя. Усё, усім дзякуй, хто тут прысутнічае. Да сустрэчы праз тыдзень.